Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Diphu Govt Boys School pathu aklam along BJP East Karbi Anglong District Committee atum pen Mann Ki Baat ajaimek kepaman pon. Jangmipo niphai 24 arni Diphu Govt Boys pathu aklam along BJP East Karbi Anglong atum pen adap porphai baji 11 apor malom pen Mann Ki Baat amei ingni ponlo. Bangso amei along banghini Minister Jogen Mohan, Pijush Hazarika chetongdun lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MACs, Chairman, BJP East West Diphu atum chetongdun. Bangso Mann Ki Baat amei jutdet pen review meeting doponsi PM Narendra Modi kevangji ahut East West pen lakh 5 amuluk pachetongji aphan local committee lapen mondol committee atum aphan arpu kepipon alam cheparai pon. যে 5 লাখতকৈ ওপৰত, 5 লাখ, 5.5 লাখ, 6 লাখৰ ভিতৰত মানুহ আহিব। মানুহখিনিয়ে খুব কষ্ট কৰি প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। আমাৰ EMসকল, MACসকল, আমাৰ জিলা পৰ্যায়ৰ আমাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, মণ্ডল পৰ্যায়ৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, আমাৰ মৰ্চাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, সকলোৱে যোৱা 10-15 দিন ধৰি নিজ নিজ অঞ্চলত গৈ খুব ভালদৰে কাম কৰি আছে। আজিও তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা এতিয়াই লগত লগত গুচি যাব আৰু একেবাৰে ইলেকশ্যন মিটিঙৰ দিনাহে ৰাতিপুৱা আহিব। গতিকে সকলোৱে খুব ভালদৰে কষ্ট কৰি আছে। মই আকৌ কৈছোঁ, এইখন অসমৰ সৰ্বকালৰ সৰ্ববৃহৎ অন্যতম সভা ইয়াতে হ'ব। আপোনালোকে লৈ আনিব 5000। আমৰি মণ্ডল কমিটি আছেনে নাই? আছে। 5000 পাৰিবনে নোৱাৰে? 5000 উঠক, পাৰিবনে নোৱাৰে? 6000 মানুহ আনিম বুলি কৈছে, পাৰিব? হা? Unji bo, Romen? Unji. তাৰপিছত ৰংখাং MAC সমষ্টিত আমাৰ অনাৰেবল সাংসদ MP ডাঙৰীয়াই কৈছে 8000, 8000 ৰংখাং সমষ্টিত পাৰিবনে নোৱাৰে? মণ্ডল কমিটি আছেনে নাই? India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong thang ning karong athai amatsi ave. Hemprek aputhak ke ningje tekang kelo athe kopisi dak kaningjeji ma ke paklang-etlo pusi Angtong Ingti Kathar pen nelitum pherangke angno jaipon. Lapen Karbi akhei atum ke Hemprek si kar-i, bonta PM Modi tame Hemprek alam ningje kangkejilang, lake nelitum ning arlo ameklo. Bonta amek along Ingti nangketai thu ke rat atum sai choti keji adim longle thokthip, lasi dak BJP ke akesung si vanrong titi. Lapen Peace and Development Rally kebi nangji ke Karbi akhei Hemprek long-et inglong arat jokvan ahutsi Peace and Development Rally doji. Lasi non PM kevangji along Hemprek alam ke thangta avelo, lasi rat atum kachetongdun nangji ke thangta avelo pusi Angtong Ingti Kathar pen nelitum pherangke angno pen nangpachinidun. Hemprek aputhak abang 28 arni Prime Minister Narendra Modi dak Karbi Anglong Loringthepi along nangsunji pusi itum kadokave ta birta longlo. Lapen dak Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen kejapon, Team Karbi Anglong atum ta penang kachesik chedang aphan dak non lom hidi pini pasurloklo, longle ketai, sangti ketai kangtui susu kati theklonglo. Si dak abang ke itum ning karong nangji pu alam ke thangnat avepinlo lake. Ining karong athai ke avepinlo. Athema Prime Minister kevang pulotangte ilitum dak Karbi Anglong arat atum kamatha abang ke Hemprek apharman kopine ason abang ke ningje tekangpo pusi ningtheji. Lasi Hemprek aphuthak abang ke ningje tekang kelo. Labang ke klardaklo. Athema Prime Minister dak vang pen kopipi aphuthak si ningje tekang ma labang ke dak peklar-etlo ke. Lasi jasemet dak Peace and Development Rally alangtum dak laso aphuthak ningje tekangpo, lapen dak Veterinary College lapen ason ason a-college atum ingpuji aphan atum chesik chedang do pusi itum theklonglo. Lasi Hemprek apharman ke dak ke avedetlo. Lasi Peace and Development Rally pu aphuthak ta lata labang ke rat aphan ke kachongthui. Peace and Development Rally pu abang ke non Prime Minister kevang ahut pu alam chot kali, laso aphrang latum ke dak klemlo. Along along a-constituency tin latum rally damlo ke mati. Lasi halaso ta nelitum pulo, Peace and Development Rally pu ihinat ke rat aphan thanbom. Lapen ihinat thu abang ke pilo klem thu abang ke, halapu abang ke Section 144 dak abang ke pidet. Te Section 144 putangte dak abang pilo, suluk sodak atum mon japbomlang, dak abang ke rat atum bang pho throk pen ke-ong ke chingrum longle. Lalo ke mati. Lasi neli puver titilo, la isivet a-government si ilitum aphan nangkethan, mane suluk sodak ta do, lapen monsam ta do pu lasi, la isivet a-government si ami ta keklim, aphu ta keklim, lapuson asorkar pinak non ilitum aphan nangchari ke. Non la-an crore crore atangka kapadam mute Karbi atum penang an adim along lang chehosi kejun nang, lasi la-an crore atangka kepadam mute rat kemesen kejun alang avarsai pite mesenji. Lang cheho junlokji apotlo. Lasi council monit atum akesung jok nangji pu thang kamatha ave puta Angtong Ingti Kathar pen jongpon. Lapen Prime Minister Modi aphan ke India adet pi angkang kachini labang ke lam chobai kethan atum. Lapen BJP atum aphan bang pupu Jumla Party pu. Jasemet la rat aphan amahang imur phrui aphan chot. Bisar lam hala account along lakh 15 piji puta aphi Amit Shah Home Minister masi lake isi jumla chot. Ne monit aphan po aning parong aphan pu than phrui phrui lam chot. Lason pina. Lasi non Karbi Anglong arlo Modi kevang ta chongthui sarpo lo alangli ke. Labang ke rat aphan isi amahang imur tekang phrui chot po labang ke. Thang akachingthur ta avelo, thang monsam ta avelo, lapen Hemprek alam thu ke dak ke ethe nat ta avelo. Lapen dak isi ning keduk meme alam thedung dolang, labang kopilo. Amit Shah dak Den Arong along kevang ahut. Laso dak hidi ta penang chiri kep ingkoi ke latum pasur phlin phlin detlo, arlong sangti kethok, pine agujal sisa chet hidi bidhi ba atum tai thiplo. Aphi abang ke compensation pi pulo, compensation kipi abang ke neli karjudun long abang ke chiri isi pen 250. 250 pu abang lake osomar aphan chocolate nampi tha pu tangka kipi ateng lake compensation masi kali. Therak ta therak mi labang ke. Lasi non dak Loringthepi along ta latum chiri phlikep bak ahidi ke latum non pasur phlin phlin detlo, non arlong sangti ketai loklo, anke mo compensation kipi kipi tong pi unil ta, osomar chocolate cho aphan pine 300 tong ron krai pune pine. Lasi dak abang ke jo Hemprek isi ilitum kar-i, ta Hemprek apharman ta ningje tekang ke-i lang, lake isi itum ning arlo amek lo. Anke non aso amek along ingti nangketai thuji abang kopilo, labang ke hidi, mesen mesen ahidi, non sok ke apor nanglepo, longle kephlak apor nanglepo, arve kejang loklo. Anke non abang ke alanglitum abang dak tai thipsi non abang ke monit atum sai kati keji aphan ta akesung. Jo. Akesung si vanrong titi dak Karbi Anglong along laso BJP leader atum vanglo pulo tangte. Lasi dak non Prime Minister kevangji pu ahut isi lam abang ke ne pinpur nangkokpo he kedamtang 2009 aningkan tame dak L.K. Advani ta vanglo, Rajnath Singh ta vanglo. Alanglitum, Rajnath Singh pen L.K. Advani atum alanglitum abang Hemprek apharman ke ningje tekanglo. Sitame labang ke thangnat ta kalidetlo. Hemprek apharman abang ke. Lapen aphi abang ke Amit Shah ta vanglo, Hemprek alam abang ke ethe nat ta labang ningje tekang kedetlo. Lasi neli non amutpi alam kipuji pu abang ke Karbi Anglong along ke Peace and Development Rally komantulo kebi unji ke. Kebi unji lake Hemprek chunlo. Lapen dak Karbi lapen tribal atum dak rengdok rengni do unlo, dolonglo. La-an thirklong pen dolonglo, alongle phelang thirklonglo, keche kebe atum pen chepajok longlo pulo tangte halaso arnisi Peace and Development Rally ke bi unji. Lasi non Hemprek alam ke thangnat ta avedetlo apot, rat atum haladak kachetongdun nangji athe ke thangta avelo. Thangta avelo lake, muthe haladak Modi aphan arje langdunji ma pu aphan an avelo. Ta hadak itum, ilitum akar-i pine chunji pu ning matha pen kedun lake thangnat ta avelo. Lapen dak neli puji abang ke jutsi abang ke crore 25, 30 atangka malan susi minute dak abang ke non pangjarpo dak. Thangbak be la minute 25 ne minute 30 ne la Prime Minister kaning la ethe the ni kaningjeji aphan loksi lapu-an amei dak kebi la-an atangka ke lake neli puji pu abang ke non constituency along nelitum dampiklo. Penang adim lang kejun long lang, la junvong alang aphan ta avelang monit atum. An akesung lang. Lasi la-an a crore 20, 30, 40 atangka ke rong arlo atok ano dam pen alanglitum ha inglong alang pen pine a pipe nangdon pen ha rong along pon asonte atum kejunji aphan avarsai doji. Hala lang aketer langbung alang ke junjoklo di pulo. Lasi council atum akamatha ke monit atum akesung jok nangji pu ke thangta ave. Non crore 30, 40 atangka varpo, non election nanglelo ke. Modi vangpo, Modi chedamlo putangte dak election declare phitpo, anke la Modi kevang aso, laso atir doi mene, rat atum kroi mene pusi non kevang la. Binong abang ke opposition aphan kapherelo BJP atum, lasi non Prime Minister aphan ta alanglitum abang ke pisun nangkoklo. Non bangso a-rally along kachetongdun nangji athe kopilo, CEM Tuliram Ronghang ta Diphu along ningje chotchot kechokche. Hemprek ajoine si viphik pen chesong nanglo. Sita non Prime Minister vangset ta Hemprek ningjeje. Ningje sita klemkle pute kopi athe si chetongdun nanghelang. alangtum aphan kekroi nangji athe dolang ma lake BJP atumsi rat aphan than nangji puta Angtong Ingti Kathar pen jongpon. Non laso Prime Minister Modi kevang along abangke rat Karbi Anglong arat abangke chetongdun nangnelo. Do-an arat ta chetongdun nangnelo. Labang nelitum klardak pensi pulo lapen nelitum non along along ta mei meeting nelitum biponbomlo he. Haladak kachetongdun nangneji aphan abangke nelitum thanbomlo. Lapen nelitum chobai alam le than ta kali, ahok alamsi thanbomlo. Athema kachetongdun nangji athe amatsi avedetlo. Lapen BJP atum aphan nelisi arjupo. Labangso a-rally along kachetongdun nangji athe kopilo do ke, labang rat aphan thantha. CEM Tuliram Ronghang ta dak la, dak Paipai chiklo la krepho arni 15 August arni dak la, dak Karbi Diphu meeting along ningje chot abang chokche dei. Hemprek nangji pusi itum ivi phik pen kachesonglo ke ante. Non Prime Minister dak nangsuntuk pen hemprek alamthe si ningjejelo, ma kaningje thai avelo, lapen ningje sita klemkle pulo tangte, kopi aphansi kachetongdun lang? Alanglitum aphan kekroi nangji kopine athe dolang ma? Lake BJP asong atumsi non rat aphan than nangji, lapen chobai ri. Hala Amit Shah kevang ahut hemprek nangpitekangji pu pen ke non rat aphan pachobai pon ri non neli puji pu abangke. Lahelo. Ante Guwahati along inut a-Karbipi aphan kacholangremdet aputhak All India Tribal Student Association pen lamhoi kepidam. Guwahati rongsopi Hatigaon along kedamtang Thelang arni bang kethom Muslim ariso atum inut a-Karbipi aphan kacholangremdet alam aputhak adai kedo bang kethom atum aphan ardi doklong pen ingsaipon nangji pusi All India Tribal Student Association atum pen Hatigaon Police Station along lamhoi pidamlo. Lapen kechokche bang kethom atum aphan law and order ahin pen apran sitame enpondet nangji pusi All India Tribal Student Association asong atum pen kehang padopon. এই ৰেপ সংঘটিত কৰা যি কালপ্ৰিট, ইহঁতক কঠোৰতকৈ কঠোৰ শাস্তি দিব লাগে। আৰু ইহঁতক অকল শাস্তি বুলি ক'লে ইহঁতক যিবোৰ আজি মাটিৰ দালালক যি ধৰণে এনকাউণ্টাৰ কৰা হৈছে, এখেতসকলকো পাৰিলে এনকাউণ্টাৰ কৰিব লাগে। আৰু লগতে আমাৰ যি জনজাতীয় উন্নয়ন মন্ত্ৰী আছে ডক্টৰ ৰণোজ পেগু, তেখেতকো আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে তেখেতে আমাৰ এই গুৱাহাটীৰ মাজ মজিয়াতে আমাৰ কাৰ্বি মহিলাৰ ওপৰত, জনজাতি মহিলাৰ ওপৰত যি অত্যাচাৰ, যি ৰেপৰ নিচিনা ঘটনা সংঘটিত হৈছে, ইয়াৰ ওপৰত যাতে তেখেতে তদন্ত কৰে, তাৰ বাবে আমি তেখেতক অনুৰোধ জনাই। Vothatlangso Higher Secondary School Hall along KSA aro arpu kachelar amei kepamanpon. Vothatlangso KSA aro atum pen arpu kachelar amei mate KSA branch reshuffle meet asai Vothatlangso Higher Secondary School a hall along ingsamjin pen pamanpon. Jangmi puni phai ingkoi ra phli arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso ahavar KSA aro atum arpu kachelar amei mate body reshuffle meet asai Vothatlangso Higher Secondary School Hall along ingsamjin pen pamanpon. Labangso amei along Bronson Hanse pensi mei chepahemphupon. Alohi sarpo aman pen Samson Teron, KSA Central Committee President, lapen ke KSA Central Committee pen Ajoy Rongchehon, AGS, Rensing Rongphar, Rensing Rongpi, Babu Rongpi, Sarthe Ronghang, Angtong Hanse, Birsing Kro, Jetli Kro, Longbir Enghi lapen ke kaprek kaprek CC lapen District Committee lapen Branch Committee asongjapo asongjapi atum ongdung pen chetongdun. Bangso amei along apun achak choklim pen KSA Vothatlangso aro klembangphu bangphi atum aphan arpu pekponlo. Vothatlangso pen Arsong Ronghang, Karbi Anglong News. Karbi Lo Charli Asong Vothatlangso aro kapangtangthuji aphan ansose kai pen abisi akele kapangtangthuji aphan khei ajoine, longri longpat ajoine, lam ki kapachanji aphan pini laso amei along sitame arsikjik pen chingvaiponlo. Lapen kevangjilang apor Karbi Lo Charli Asong atum Vothatlangso aro atum sitame education awareness pen danglo kaprek kaprek asai sitame puthot prapjin pen kedengponji aphan pini dak nelitum kirip alamthe along sitame doponlo. Lasi kevangjilang apor ansose labangso Karbi Lo Charli Asong abangke Karbi Anglong arat atum akar-i laso akemang Hemprek akachesong along sitame kaike tame Karbi Lo Charli Asong pen arjapdun thippo, jasemet pini. Haivelson Langne badminton first position chepa-undun along Duarbagori Press Club ahamphang atum kahumridam. Jangmi puni phai ingkoi ra phli arni Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Bapuram Singnar amekar Haivelson Langne badminton first position chepa-undun. kedamtang May achiklo Bokakhat Club along Divisional Assam Police pen chepatirpi ponsi badminton nithom apharman badminton tournament kepaman pon. Bangso along Haiwelson Langne sitame first position chepa-undun lapen Deithor area aphan nongme kevanpi abangphulo pusitame pudam melo. Lasonsi Haiwelson Langne akai alamo sitame arjupon sinang. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News.